Wedi cael cychwyn ffermio'n hynny rwan ar ffarm yn Nebo, wedyn mae'n braf iawn cael cychwyn yn hynny mewn ffordd a cael stamp ar beth da ni'n mynd i gadw a oedd hi'n no-brainer rwsyd i'r bryd yma gael dod i'r ffarm hefo ni hefyd. Pam hynny te, Ifan? Wel, dwi'n meddwl am y gair Saesneg o ran multi-purpose ydy mewn ffordd. Mae wedi cychwyn nôl yn y 1700s yn dydy, ond mae'n fuwch effeithlon iawn a mae'n fertility da arni hefyd. Felly dwi'n gweld hi yn fuwch beef arbennig o ran gallu roed hi ar ffarm lawr gwlad, lawr ym Mhen Llŷn. Da ni wedi dod ar draws Buches yn fanodd o raddfa eitha mawr a wedyn hyd yn oed yn lle da ni wan yn 1200 troedfedd uwchlaw'r môr yn y buarth a wedyn yn rhedeg fyny 500. Mae jyst yn gweddu'r ffarm ac yn dal i gallu cael anifel o safon ar beef, cynhyrchu beef wedyn o'r ansawdd gorau. Felly, fel oedden ni'n sôn hefyd, mae'n fryd reit nodweddiadol o ran y pen gwyn. Mae'n hardd yn dwi. Mae'n dydi. Mae'n anifel hardd. Yndi, ac yn hawdd i drafod hefyd, sydd yn gwneud gwahaniaeth mawr i ni hefyd, fel ffermwyr ifanc hefyd efo teulu a bob dim. A fel ydych chi'n, yn hawdd i'w thrafod hefyd. Yndi. Ac yn fryd sydd wedi esblygu a wedi datblygu yn y ddegawd diwetha, yn sicr os nad bach mwy na ni. Chos mi o'n nhw'n cael ei ystyried falle yn fryd bach o ran maint, ond maen nhw wedi dod ar geneteg yma fewn, jyst i drwy bach fwy o sgêl a sgôp i'r anifel, sydd wedi helpu symud y bryd ymlaen yn do. Bendant, yndi, a pan mae rhywun yn dod i Sioe fel hyn hefyd, bob dosbarth da ni wedi cael gweld ers 9 gloch bore yma, mae'n amrywiaeth teip wedi bod rwsyd. A da ni wan yn dosbarth 453 yn yr Female Championship wan, a mae'n fuwch anygol o fawr mewn ffordd ar pen yr lein. Mae'n dangos i ti yr raddfa mae'r anifel yn gallu tyfu o ran yr mature size wedyn mewn ffordd, ond A mae e wedi mynd am 3-8-2. Wedi mynd am yr heffer, a mae hon yn heffer, wel, arbennig iawn, yn dwi mor gywir. Yndi, mae hon wedi dod allan o'r dosbarth 451 wedi'w geni rhwng cyntaf o Ionawr a'r 31 o Fawrth 2023, felly newydd gael i 5 blwydd yn flwydd dechrau flwyddyn. Na heffer arbennig iawn. A'r glamp o fuwch, welon ni fyna ar y pen 3566, cyd i fyw livestock sydd yn berchen hon, ac mae'n glamp o fuwch. Mae'r stretch ar hyd yn diad, llo mae'n fagu hefyd, mae'n fuwch arbennig. A gath y beirniad Alan Massey dipyn o waith yn fan yn pwyso mesur. Mae wedi bod yn crefu pen drwy bore ac mae wedi bod yn andros ddiddorol i ddilyn i deipo, ond fi ddiddorol o'n gweld wrth i ni mynd ymlaen i'r Pencampwriaeth lle eithio, achos dwi'n gwybod mae yna darw anferthol i ddod yn ôl i fewn i ring, tarw 6 oed. Felly fi ddiddorol gweld sut eithio ar yr cystadlaethau yna hefyd. A mae rhywun yn meddwl nôl, degawd a mwy nawr. Wyt ti'n cofio'r clamp o Darw Henffordd oedd yma blynydde nôl, a dwi'n cofio Dai Jones yn mynd o gwmpas y siediau yna yn y bore ac yn dod nôl ac yn gweithio Ifan, dwi wedi gweld Pencampwr o Sioe. Dyna Darw Henffordd, a mi ath yr holl ffordd hefyd. 2016 dwi'n meddwl oedd o. O'n i'n dweud 2015, ond dwi'n meddwl bod ti'n iawn. Normanton Laitis oedd o, dwi'n meddwl. Oedd e'n enfawr yn doi. A digwydd bod hwnnw oedd y tarw nath ni ddefnyddio fel AI ar y 2 heffer gyntaf yn 20 ac oedd o'n glamp o darw. A dwi'n meddwl nath o ennill y teitl eto wedyn blynyddoedd yn hwyrach a hefyd yn yr Highland hefyd. Felly pan mae tarw fel llun dŵad, mae'n drawiadol iawn. Edrychwn ni mlaen i fan i weld y tarw mawr yn mynd ben felly ar heffer yma, achos mae'n heffer gywir iawn fel wedon ni, ond Ifan am y tro, diolch o galon i ti.